Laithangnai sal kisa swkang Khowai Tulasikor Munda Bosti English Medium JB School ni Headmaster Anindra Debbarma tei Helper Kosmi Debbarma ni khuk sitra audio viral wngmano twiwi paithago tini TTAADC haphang bai naikoljak Education Department ni siming show cause notice rijakkha tei patimungni logi logino bono transfer bo khlaijakha Khowai Tulasikor Munda Bosti English Medium JB School ni siming 49 Samununi Anandan SB School o transfer khlaijakha. TTAADC haphangni chaitimung baino khlaijakha HM Anindra Debbarmano transfer tei show cause notice. Obo hai kheno sal kolokma romwi lukurokni khorang tisamungno khorang khwnawino TTAADC haphang bai naikoljak Education Department ni phajingtwi show cause notice rijakmani koktwma tini kasai phaikha swrai swrai mangpili chini North East TV ni mangpili o. Bureau Report, North East TV.